Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah, trok talangkah keunoe untuk sama-sama untuk taikuti taklim. Mudah-mudahan nibak malam nyang mulia nyoe mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet serta saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis-majelis ilmu, nyang mulia imam masjid, bandum panitia pengurus masjid, nyang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, ketua pemuda, bandum muda dan mudi, nyang mulia kepada Teungku Mukim, Muspika, baik dari Danramil, Kapolsek, Bapak Camat ataupun nyang mewakili, dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe taduek siat untuk taikuti majelis ilmu. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe dalam ridha Allah, gaséh sayang Allah, sebagaimana bertemu malam nyoe bak teumpat nyang mulia nyoe, meunan beubeurtemu geutanyoe singoh di dalam syurga-Nya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyang peurtama ilée, malam nyoe bahagia geutanyoe taduek di dalam komplek masjid. Teumpat nyang paleng mulia di dalam donya nyoe neupeugah lé Nabi, nyang peurtama masjid. Cuma meunyoe masjid nyang na beda lhée boh. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Nyan nyang na beda. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Madinah, dan Masjidil Aqsa. Laén sama deurajat. Masjid geutanyoe ngon Masjid Banda Aceh sama. Cuma nyang na beda payong. Banda Aceh jeuet ipuka payong, tanyoe payah mé garoh. Inan beda. Meunyoe deurajat sama, beda sagai ukiran. Mungkin masjid-masjid laén leubeh mewah, banyak ukiran-ukiran. Tanyoe agak kesederhanaan, tidak mengapa. Walaupun masjid ubit, tapi asoe peunoh. Leubeh lagak. Alheuh nyan, teumpat nyang paleng hina peukan. Warong, keudè basa geutanyoe. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe até geugantung di masjid, barangkaho geujak, teuingat u meuseujid, berarti até meugantung u meuseujid. Cuma geutanyoe até meugantung bak warong kupi. Geujeuet siat bak keudè kupi. Jadi gob peubuet bak keudè siat, rupanya até meugantung bak arak kupi gob. Geujeuet siat bak keudè kupi duek. Lagèe tanyoe meugantung até lam keubon, siat u keubon. Rupanya até meugantung cuma bak sawét na. Inan takalon, ho nyang galak tajak, pasti até inan takeubah. Meugantung inan keu jeuet seunang that. Alheuh nyan masjid, bicara masjid lom. Ureueng nyang pasang lampu dalam masjid, seulama lampu nyan hu lam masjid, maka malaikat geulakèe amphon keu ureueng nyang pasang lampu nyan, seulama lampu nyan hana putôh-putôh. Maka jih nyang peureunah bloe bola lampu keu masjid beuseuring kalon, peue ka putôh taroe keu mantong peue gohlom. Maka jih bloe nyang trép itheun. Seulama lampu nyan mantong hu, maka malaikat geulakèe amphon keu ureueng nyang pasang lampu masjid. Alheuh nyan soe nyang pinah kotoran di dalam masjid, maknanya sesuatu nyang jeuet keu meunajih masjid, nyang jeuet keu kuto masjid. Uroe kiamat geubangon rumoh mahligai di dalam syeuruga lé Allah. Nyang keunan raseuki that bileue. Alheuh nyan keu jeulamé bidadari, ya ureueng nyang peugleh-peugleh masjid. Makanya bileue bèk ngeuluh, sampôh laju, pahala berlipat ganda geubri lé Allah. Cuma bileue watèe sampôh masjid na berhati-hati bacut, bèk roh mupèl èk cicak masa boh masjid meudulak. Nyan singoh gob seumayang, ureueng laén hana jiteupeue meunajih, cuma nyang tanggong jaweueb tanyoe. Sama lagèe ureueng inong rhah bajèe lakoe hana model peusuci-peusuci. Makna jih meunyoe basa Aceh hana model syarak-syarak. Mubuet laju lakoe ureueng daimum. Nyan meunyoe hana sah imum nyang tanggong jaweueb peurumoh. Berarti meunyoe ka meunan neupeugah teungku singoh hana kurah lé bajèe lakoe nyan. Kon meunan, neumeurunoe cara rhah bajèe pakiban, cara rhah hijab pakiban, cara rhah jakrong pakiban, mandum na geupeunoh ileumèe lé gurèe-gurèe. Bicara masjid lom. Masjid rumoh Allah bak majaz. Makna majaz, Allah tak punya rumoh, pada hakikat Allah tak punya rumoh. Teuma pakon geukheun masjid rumoh Allah? Karena masjid tempat sujud untuk menyembah Allah. Maka larangan lam masjid banyak, banyak. Ureueng inong nyang tiba halangan hanjeuet tamong lam masjid. Lôn duek tok, adak tok duek pih hanjeuet. Pakon teungku? Karena menghormati masjid. Hai teungku, hana kuto meuseujid, sabab na lôn pakai pampers. Kon bicara kuto, bicara hormat masjid. Kon bicara kuto, bicara hormat masjid. Ureueng inong halangan hanjeuet tamong lam masjid. Bak trah pih teungku, tanyong bak ureueng peugöt masjid, trah nyan na geuniet keu masjid, meunyoe na geuniet, trah-trah masjid nyan pun hanjeuet duek. Makanya ureueng nyang pengelola masjid tuléh beupah-pah tuléh. Di sini batas masjid. Nyoe nyang sering tuléh batas suci. Beutôi tuléh batas suci beutôi, tapi tamah batas bangunan masjid. Alheuh nyan masjid lom. Ureueng meunyoe taseumayang lam masjid agak jiôh beda pahala deungon seumayang di meulasah. Karena leubeh tinggi pahala seumayang dalam masjid ketimbang di meulasah. Pakon? Yang pertama na seumayang penghormatan masjid. Bahasa Arab, tahiyatul masjid. Meuseu seumayang meulasah hana tahiyat meulasah. Tapi seumayang di masjid na tahiyatul masjid. Makanya seumayang lam masjid leubeh tinggi pahala. Alheuh nyan bicara masjid lom. Masjid digunakan untuk salat. Andai ureueng peugah haba lam masjid, Baik lheueh seumayang ataupun hana seumayang, duek-duek lam masjid peugah haba. Nyang paling meunakutkan sipeue di antara banyak-banyak ancaman, na sipeue nyang ngeuri. Peue teuma Teungku? Watée geupeumucab dua kalimah syahadah, babah lidah ka teuikat. Nyan nyang paling ngeuri ata nyan, nyang laén banyak. Soe nyang peugah haba lam masjid, lam masjid bah-bah duniawi, watée maté han meurumpok meungucab dua kalimah syahadah. Nyan ancaman ureuëng peugah haba lam masjid. Seuréng tanyoe lheueh seumayang Jumat, peureubah rueng, pupok ulée, tanyong, "Padum na ton ka panen sawét?" Nyang pupok-pok ulée, cok HP, kira boh TikTok. Ya, peugah bah-bah duniawi. Nyang keudua, nyang peugah haba di dalam masjid keueumpeuen uleue singoh uroe kiamat, malah lam kubu pun ka iseutôt-seutôt lé uleue. Dan banyak ancaman ureuëng peugah-peugah haba lam masjid. Beda ngon meulasah. Makanya bék peugét-peugét rapat lam masjid. Masjid khusus teumpat sujud pujoe Allah. Meunyoe na mudah rezeki, seudeukah, wakaf. Seudeukah, wakaf keu masjid. Meunyoe na mudah rezeki, seudeukah dan wakaf keu masjid. Peue-peue nyang mudah, mudah tika, seudeukah tika, mudah kipah angén, jok kipah angén, mudah seumén, jok seumén, mudah cét, jok cét. Na rezeki kadang tajak u blang, tajak u glé mudah, pasoe céléng. Teungku hana jiteupeue gob, hana meucéh, cok pasoe céléng laju, niet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." Ha, tiek ju 1000, trok lam kubu moto sapo. Mak lam kubu weueh geuh, blang takeubah 1000 seudeukah. Makanya banyak-banyak bantu masjid, karena masjid rumoh Allah pada majaz. Pada hakikat Allah tak punya tempat. Allah kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di teunong, kon di barôh. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe, kon toe zat, toe sifeuet. Makanya Allah tak bertempat. Ya, meunan. Alheuh nyan nyang keudua, malam nyoe mumpung dalam mantong buleuen nyang mulia, taduek dalam komplek masjid mulia, bergandeng dengan malam buleuen mulia. Tah buleuen mulia, Syahrul Hurum, peuet buleuen nyang mulia. Makna hurum, hareuem, kon lagée haleue hareuem. Makna hurum, mulia. Lagée neukheun tanoh hareuem. Masjidil Haram, masjid mulia. Buleuen hareuem, buleuen mulia, peuet buleuen. Tiga bergandengan, tiga mutawalian, lhée buleuen nyang meugandeng, sibuleuen nyang meupisah. Toh nyang meugandeng? Zulkaadah, Zulhijjah. Hana lé Zulkifli. Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram. Meugandeng kan? Zulhijjah, Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram. Nyang meupisah Rajab. Berarti lhée meugandeng, saboh nyang meupisah, Rajab. Dengan bahasa laén, makna Muharram, makna Zulkaadah, makna Zulhijjah, makna daripada Rajab, nyan punya makna tersendiri masing-masing. Alheuh nyan buleuen nyang mulia, buleuen Muharram. Pakon mulia buleuen nyoe? Kareuna nyang le keujadian-keujadian nyang luar biasa bak buleuen Muharram bertepatan bak 10 Muharram. 10 geupeunan Asyura, bak uroe Asyura nyang le keujadian. Antara laén, sabab jih banyak, 30 macam tiga. Antara laén bak 10 Asyura, Allah neupeujeuet bumoe. Meunyoe neupeujeuet bumoe lé Allah bak uroe Asyura, tapi uroe Asyura, meunyoe geupeujeut bumoe lé Allah uroe Ahad. Deungon bahasa tanyoe takheun-kheun biasa minggu. Minggu nyan bahasa gob, Ahad bahasa tanyoe. Allah peujeuet bumoe uroe Ahad. Keujeuet meunyoe ureuëng nak peudong-peudong rumoh, nak leutak batu peurtama, göt uroe Ahad. Peugöt keudè, peugöt rumoh, atau makna nyang berurusan deungon tanoh nyan göt uroe Ahad, kareuna uroe geupeugöt bumoe. Meunyoe uroe Senin, uroe geupeujeuet buleuen ngon bintang, uroe Senin. Buleuen, bintang, uroe Senin geupeujeuet. Sifeuet buleuen bintang jak-jak, maka uroe Senin göt untuk jak-jak. Maksud jak-jak, jak meukat, jak musafir, kan? Jak saweue sinyak Medan, Jakarta, jak saweue sinyak Banda Aceh, ha? Jak saweue sinyak u Langsa, Lhokseumawe, uroe Senin, uroe musafir, uroe jak-jak. Uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang. Uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang. Maka uroe Selasa göt untuk sembelih. Berbekam, donor darah, uroe Selasa göt. Hana péng ngon donor, Teungku, jak lam paya, culok aki, kab lé lintah, sama cit. Donor cit nyan. Keujeuet ureuëng jameun jareueng sakét gaki, jareueng reumatik, jareueng kolesterol. Pakon? Ban beungoh geujak saweue padé lam blang geuwoe peunoh pacat bak ceumukang. Jameun. Nyang keujeuet idonor darah kuto lé pacat. Inoe mublang kai duri lé ureuëng. Nyang peugah lom kon liik blang. Ha, kon liik blang. Keujeuet ureuëng pakon keunong reumatik, keunong kolesterol, hantom donor darah ngon pacat. Alèh nyan uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang, sembelih göt uroe Selasa. Di mana berbekam, donor darah. Alèh nyan uroe Rabu, uroe Rabu, uroe Allah peujeuet krueng ngon laôt. Uroe Rabu, Allah peujeuet krueng ngon laôt. Maka meunyoe nak jieb ubat göt uroe Rabu. Sakét ka uroe Senin nyoe. Dan tapreh uroe Rabu, ah, keumah cit. Maksudnya, jieb ubat untuk berjaga-jaga. Sering untuk jieb ubat herbal, jieb iuno, kan? Ah, nyan jieb uroe Rabu. Karena ie madu untuk jieb lé bacut, kan? Uroe Rabu jieb. Leubeh lagak. Alèh nyan uroe Hamèh. Uroe Hamèh, uroe Allah peujeuet syurga dan neraka. Uroe Hamèh, Allah peujeuet syurga ngon neraka. Mandum manusia berhajat keu syurga, mandum manusia peureulèe beujiôh ngon neraka. Berarti uroe Hamèh, uroe berhajat. Uroe Hamèh. Maknanya uroe meulakèe. Nyoe lakèe meuntang breueh, uroe Hamèh jak. Bagai bi nyan. Nyang meuntang péng, uroe Hamèh jak. Abang-abang nyang lakèe dara barô, uroe Hamèh jak, bagai item. Insya Allah bagai item, uroe meulakèe nyan. Nah, uroe Hamèh, karena uroe berhajat. Alèh nyan uroe Jumat, uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa. Dan uroe Jumat, uroe geupeunikah Adam deungon Hawa. Maka uroe Jumat lagak untuk pernikahan. Lagak. Ka cocok. Hamèh lakèe? Hana treb. Nyoe tunangan sithon. Kok treb tunangan? Ah, uroe raya ka lé acok, keunoe, keudeh. Ah. Bak baba ka mangén. Hai mé-mé daloe jalan saji. Nang keujeuet neujok-jok aju. Nyan taneuk that mata jeuet lé. Teuh uroe raya kaya maén, ikheun lé tetangga, "Hai soe nyan?" "Tunangan dih. Tunangan dih." Cok u lé keunoe u lé keudeh, paih itamong 11 buleuen, ka ipeugah hana göt lumpoe. Pane göt lumpoe teuma, ubé na tumut kurab ka beu tupa mandum. Salah droe inong. Nyoe watèe janji phon göt keudeh, nyoe troh kamoe keunoe, yak kalon bungong, teuma bèe bungong ka troh gampông kamoe, man sigohlom meucom kamoe pageue ju ilèe. Lheueh tapageue jih ilèe reuloh pageue. Makanya nyang peugöt-peugöt droe keu seulangké, nyan meunyoe teumpat hana göt neujaga, seulangké theun tumbok singoh uroe kiamat. Nah, tam seulangké lé nyoe teujadi. Meunyoe Tanyoe nyang peukabut, tanyoe nyang kasoe han kuah tan tanyoe. Nyang theun brat nyan Teungku Imum keuchik nyang brat na. Sabab gobnyan nyang peukabut nyan. Han madang ngon dudoe sikhan, han madang. Beududoe sikhan, karah beuôk nyap dua krek, pret, meureukeue han madang nyan. Geuseupôt lam kubu han lom kupiah tadeungoe. Keujeuet nyang kira-kira seulangké, han ék deungon jaweueb peugah bawai. Karena pakon? Karena uroe Hamèh jak meulakèe, uroe Jumat meunikah. Cuma meunyoe meunikah lagak buleuen Syawal. Buleuen Syawal lam masjid uroe Jumat buleuen ék. Maksud buleuen ék 1 sampai 15. Bèk 15 keu 30 nyan buleuen ka itron. Pakon geupiléh buleuen ék? Makna buleuen ék buleuen peunoh. Adak dara barô iduek ateueh peulami, mieng-mieng mantong peunoh. Mieng peunoh, tari, sabab lagèe buleuen peunoh, meunan peunoh boh mieng. Nyoe ka buleuen treun ka tirot, mieng sumpieng dara barô. Hampa lé. Cuma ladôm jareueng meuteumé mandum jareueng. Jareueng meuteumé buleuen ék, jareueng meuteumé uroe Jumat, jareueng meuteumé lam masjid, jareueng meuteumé buleuen Syawal. Ka hana meuteumé mandum, teumé meusaboh ka jeuet. Nah, uroe Jumat. Uroe Sabtu. Uroe Sabtu, uroe keunong tipu Bani Israel. Maka uroe Sabtu lagak untuk berburu. Jak lét rusa, jak lét lapoh. Ha, uroe Sabtu lagak. Uroe Ahad, bak sat lom. Uroe geupeugöt bumoe, maka uroe Ahad uroe leutak batu peurtama peugöt-peugöt bangunan. Hai Teungku, ka lheueh tapeugöt, meunyoe tawoe peue uroe göt? Meunyoe woe barangkali jeuet, cuma meunyoe neuwoe uroe-uroe Hamèh jeuet, uroe Hamèh malam Jumat. Cuma meunyoe woe rumoh, panggil gurèe-gurèe, teungku-teungku, yue baca surat Al-Baqarah lam rumoh barô. Buka Quran, yue baca surat Al-Baqarah. Yue baca bak gurèe-gurèe, adakala baca keudroe kan, ju suami istri, aneuk-aneuk, baca surat Al-Baqarah tamong lam rumoh barô. Iji laén ayat laén mengarahkan. Meunyoe surah Al-Baqarah woe rumoh barô. Meunyoe Yasin mengarahkan watèe keuneuk maté. Meunyoe tabbat yada mengarahkan watèe angén seubak-seubok, bak u ka tiru-tiru, sujud-sujud, angén, u, ya Allah, bak pineung ma apit-apit. Brat angén, seubak-seubok kheun tanyoe ureueng Aceh. Nyan baca tabbat yada, insya Allah, Allah bi teunang. Baca tabbat yada beuyakin, ya Allah, neupeuteutap, neupeuteutap, ya Allah, neupeuteutap. Insya Allah teutap. Maksud Teungku peurumoh kuat jak, maksud baca tabbat yada, teutap. Kon nyan tasitèh lé teugok, teutap. Saat jak, saat jak, gadoh lé, ya, neumat bak kudut, tabbat yada. Lakèe bak Allah nyang kira-kira mangén teubak-teubok geulanteue baca tabbat yada. Meunyoe li ila fi Quraisyin, nyang göt that-that baca tamong lam uteuen, lam glé, untuk binatang buas nyan. Kadang pat teuntèe lam peuleupeuet sawét na uleue-uleue seudong saboh. Watèe tamong phon baca ju li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasy syita'i was shaif, falya'budu rabba hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Jak u blang, jak u blang semula, teuntèe dateueng baca. Insya Allah dak na uleue-uleue enteuk hai kap, mudah-mudahan insya Allah. Nyan na seuôt lom, blang pi la pi Quraisyin. Nulok-ulok ju ayat, ticoh uleue enteuk. Nyan meunan. Meunyoe berhadapan ngon uleue, baca Qul Falaq meulhèe goe. Kadang na uleue likot pintoe ka cungok uleue. Bèk poh-poh, hanjeuet poh jih uleue. Hah? Bèk poh-poh binatang sayang. Jadi, banda buka pintoe ka uleue, baca Qul Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Tiada bacanya uleue kundo, itreun, rak ruweueng rumoh, kudeh lam uteuen gadôh. Berarti mampan. Hai Teungku, lhèe goe khalaq-khalaq ka bak aki, neuplueng. Bèk neudong lé, berarti kon salah ayat nyan. Neubaca Qul Falaq ada ka meurumpok ngon uleue, beureukoh tabaca. Nyan sama lagèe ureueng baca ayat kursi jak lam Hujurat. Watèe ujeuen prot-prot lewat lampôh jrat, lheueh peue mantong putéh-putéh cuma lawah. Ka kan? Allah, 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 Allah. Nyan hana beutôi lé, kayo. Allah, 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 Allah. Nyan hana beutôi lé nyang kayo kan. Sama geutanyoe beuet watèe ureueng meuninggai. Na beuet-beuet bak kubu mak? Na? Na. Nyang keujeuet beuet bak kubu, ureueng beuet bak kubu bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Ongkoh jaga kubu. Maksud geutanyoe padum simalam nunggu 2 juta. Meuhai that jaga keudroe. Togong buet lampôh jrat na. Inoe nyoe tabeuet poh 8, poh 9, poh 10, mangat mantong su Honda, su moto, mantong na ureueng lalu lalang. Poh 1 ateueh ci duek. Ka abéh seungab di ureueng, tatuho dalé ureueng ka abéh geuéh di rumoh. Ngroe-ngroe deungon ié babah jeuet peuleuem jahét tu. Hai tanyoe lampôh kuburan nyang tabeuet. Nyan tatato ngon peuet. Lhèe teungeut sidroe mèt-mèt. Kadang-kadang dua éh, dua jaga, tabak atô watèe, nyoe sijeuem-jeuem sapoh. Nyan poh 8 tabeuet, poh 9, poh 10, nyan mantong meukeue-keue. Bak teungoh kuburan, leueng tika peuduek Quran ateueh kubu, baca. Mantong paih, dak ramai-ramai gèt that. إذا وقعت الواقعة رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. Gèt keudéh. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Lagak keudéh ramah. Pah keudéh. Poh 10. Poh 11. Ka poh 2 watèe hana duek lé meukeue-keue, pok-pok rueng. Nyang peugah lom bangon, nyoe sawa galom bèk plueng. Ni mata hana lé di Quran nyan. Hana di Quran. Model apa ayat? In, mata ada basan. In, irama-irama peue ngon. Nyang ngon bulat itu. Mampu tadong malam. Makanya ongkoh jaga kubu meuhai. 2 juta murah na lom. Maksud 2 juta semalam murah ya, 1 juta ongkoh yo. Nyoe lom bloe, bloe nyoe, bloe jih habéh. Oh, nyang meunan teungku sagat taibeuet bak kubu ngon taseudeukah keu meuseujid. Laén-laén, laén-laén nan. Laén-laén keulebihan. Bèk upok-upok. Bèk upok-upok huköm. Laén-laén keulebihan nan. Nah, meunan. Makanya, nyan peukheun watèe tamong-tamong dalam uteuen baca Li ila fi Quraisyin. Insya Allah seulamat bak binatang-binatang buas. Laén ayat laén mengarahkan. Nya, meunyoe tamong bak rumoh barô, baca surat, baca apa kon tanya? Bocok ilèe. Oh, rubah. Ha, bocok mak tingku ilèe. Ha, bèk plueng-plueng, bèk plueng-plueng nyan. Ha, ho panitia ka neucok aneuk miet saat neupeuduek. Na mantong aneuk miet kiban tapeugah teuma. Ha, mudah-mudahan peue nyang plueng-plueng nyan beujeuet keu aneuk. Hai macam aneuk teungku kiban tapeugah. Ha, mana? Boh kai leh. Malam mulia, tameulakèe mandum beumulia. Ha. Cok-cok aneuk mak peuduek lam leumong saboh-saboh, meunyoe na mudah raseuki bloe kuweh-kuweh peuduek lam leumong. Ipajoh kacang dua boh mok seungab awaknyan. Ha? Iron pi meunoe watèe na péng hana jok keu sinyak. Kadang-kadang aneuk miet lakèe mak es krim, mak bu, mak sabu, sabu, culok nyang mak lam pruet tu. Bèk meunan akai tanyoe ureueng inong. Jok ju teungoh ék, jok ju teungoh ék. Mak bu gèt aneuk gèt, preh lé mak bu beuh. Mak eungkot gèt, gèt, gèt nampak. Ha. Pulom. Mak ié boh ih. Nyoe watèe ka sakét barô peusak. Watèe ka su'um asoe, ka iteubiet reuôh lam punyueng, barô peutabak, ék boh salak. Ék boh salak neuh, ék boh anggô, ék es krim, mak yak bloe. Tung-tung éh kréng mak puwoe rumoh ék neuk. Kupuwoe lom. Maka jih meunyoe teungoh ék bi aju. Nyang lagée malam nyoe, peue nyang na mudah bloe peuduek lam leumong nyang bajôh. Nyoe kon péng keubah ngon bloe-bloe bros. Bros bak takue kan pik-pik lagée takue manok kalkong bros dum. Mudah-mudahan hana sibuk lé ngon bros. Ha? Mita péng untuk pajoh ngon ibadat. Bukai lé. Ho ka lôn peugah nyoe, uroe Ahad uroe peugét rumoh lagak, uroe leutak batu pertama. Uroe Asyura, uroe geupeujeuet lé Allah, geupeujeuet bumoe. Dan uroe Asyura, uroe kiamat donya. Bak Asyura kiamat. Cuma kiamat hana soe tujan, pajan. Cuma nyang na geupeugah lom, teujadi kiamat malam Jumat. Nyang keujeuet ureuëng saleh, sadiqin, salihin, asai ka tamong malam Jumat, ka teumakot. Ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe, asai ka tamong Jumat. Itu nyang kon nyan, ék teumé jak u blang singoh, ék teumé jak u blang singoh. Ureuëng saleh asai ka Jumat tinggai kiamat. Karena kiamat hana soe tujan. Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum." Masjid rumoh lôn, kheun Nabi. Neuduek deungon sahabat dalam masjid, tiba-tiba trok ureuëng. Ôk sangat lebat itam, bajée putéh. Hana beukasan safir. Tiba-tiba neuduek ikeue Nabi meupok-pok teuôt lom. Teungoh meupok-pok teuôt neuteumanyong sahabat teuduek-duek dalam. "Ya Muhammad." Keujeuet nyang kheun Muhammad nyang kheun malaikat. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." "Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn kiban geukheun iman." Nabi neujaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb ureuëng nyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau ya Muhammad." Sahabat dalam masjid taajub, hireuen, soe nyoe? Lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana geuturi lom, geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, khabarkan bak lôn, kiban geukheun Islam." Geujaweueb lé Nabi, nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila. Geujaweueb awak nyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat meutamah hireuen laju, peujeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong nyang keulhèe, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, khabarkan bak ulôn kiban nyang geukheun ihsan." Nabi jaweueb, nyang geukheun ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak bisa melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Nyan geukheun ihsan. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat meutamah hireuen, soe nyoe lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" "Ya Muhammad, mata sa'ah?" "Ya Muhammad, pajan kiamat?" Inan barô geuteupeue bahwa nyang teumanyong nyan malaikat Jibril. Nyang teumanyong malaikat Jibril. Geujaweueb lé Nabi, ureuëng tanyong leubeh muphom daripada ureuëng jaweueb. Rupanya nyang teumanyong malaikat Jibril. Nabi sendiri hana geupeugah pajan kiamat, hana geupeugah. Tapi teukeudi na ureuëng tuléh-tuléh kiamat hana peue-peue. Na nyang tuléh kiamat peugah 2017, hana jadeh, pih 2019. Dah na jadeh piseuek 22. Pokoknya piseuek-piseuek kiamat kalau nyang hana buet. Tapi nyan hana masalah, kan hadis nyang ijtihadiyah gobnyan nyan. Tapi Nabi sendiri hana geupeugah pajan kiamat, tidak. Cuma Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Tanda. Maka cit taci ulang u likot. Dari pertanyaan Nabi, dari pertanyaan malaikat Jibril bunoe menunjuki bahwa inan tanyoe umat wajéb meurunoe lhée boh iéleumé. Han jeuet pisah. Watée malaikat Jibril tanyong teuntang iman, Nabi jaweueb, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman pada qada dan qadar, menunjuki bahwa tanyoe wajéb meurunoe iéleumé tauhid. Watée Jibril tanyong teuntang iman. Nyang keudua, Jibril neutanyong, "Ya Muhammad, kiban geukheun Islam?" Nabi jaweueb, "Mengucap dua kalimat syahadah, seumayang, puasa, zakeuet, haji. Man istata'a ilaihi sabila." Menandakan bahwa geutanyoe wajéb meurunoe iéleumé fiqah. Dua. Geutanyong lé Jibril nyang keulhée, "Ya Muhammad, kiban geukheun ihsan?" Nabi jaweueb, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah takalon Allah. Seolah-olah takalon Allah. Tapi jika engkau tidak bisa melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Nyan menandakan bahwa tanyoe wajéb meurunoe iéleumé tasawuf. Dengan bahasa laén, iéleumé sufi, iéleumé peugleh até, safa, iéleumé peugleh até. Berarti udeb lam donya nyoe han teupisah tanyoe lhée boh iéleumé. Tauhid, fiqah, tasawuf. Meunyoe tameurunoe dua boh, goh sempurna. Tameurunoe tauhid, tameurunoe fiqah, hana tameurunoe tasawuf, tidak sempurna. Tameurunoe tauhid, tameurunoe tasawuf, hana tameurunoe fiqah, hana sempurna. Barô sempurna tauhid, fiqah, tasawuf. Na muphom, ha? Dengan bahasa laén, tauhid keu asoe, keu tanoh, fiqah keu asoe, tasawuf keu pageue. Tauhid keu tanoh, fiqah keu asoe, tasawuf keu pageue. Ureuëng ibadat yakin, até kuto, abéh pajoh meuruwa. Sama lagée sidroe ureuëng cok mugée saboh, mugée manok, raga manok, cok péng 2 juta pasoe lam bèk. Beudôh wét lam gampông jak bloe manok. Wét lam gampông na manok, na. Padum saboh, kalon ilée. Ah, nyoe 25, nyoe 17, nyoe 15. Kuet cok manok pasoe lam raga. Dari beungoh sampoe seupôt meuteumé manok saboh raga. Woe u rumoh hana mé ilée keudéh kuta binjée, mé singoh. Kubah ilée lam geurupoh. Alheuh nyan cok geurupoh puka rateuh, puka raga tiek saboh-saboh lam geurupoh. Geuharab-harab hamé ukeue nyoe ka le manok. Hai na geujak ka 4 uroe gak bloe-bloe, ka le hamé ukeue. Ban geupuka geurupoh, peuet boh meuruwa dalam. Ubé-ubé raya ka meuruwa. Manok nyang geubloe 4 uroe nyang peunoh-peunoh raga ho ka. Lam pruet meuruwa mandum. Beungoh jak beuet, cok uroe jak beuet, boh zakeuet, seudeukah, umrah, haji, meuratéb meukeubôh-keubôh babah, bong sabah, putôh-putôh sambông. Khaluet, sulok, até kuto, meuruwa dalam. Habéh pajoh mandum. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagée apui pajoh kayée thu. Habéh. Nyang keunyan peureulée meurunoe iéleumé tasawuf. Dari pertanyaan malaikat bunoe. Nyan ban. Maka Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Nyang na Nabi tanda-tanda kiamat na geuseubut. Nyoe tacikalon antara laén. Tanda-tanda kiamat antara laén, ka ramé ureuëng peulagak masjid, nyan tanda donya keuneuk kiamat. Ka ramé ureuëng peulagak masjid. Masjid nyang brok-brok lheueh peugöt laén. Bisa saja ata awai kurong bak teungoh. Peugöt yue laén, ka göt-göt phok jih, peurata mandum ka dari. Tapi singoh bék na jak lam gampông, nak tham panitia, nyoe bék neupeugöt lé uteuk kiamat. Bék nak tham, bah binan keunoe. Memang ka ituntut lé donya. Nyang keudua, ka ramé ureuëng meukat. Meunyoe lam hadis, ka ramé ureuëng geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe, nyan tanda donya keuneuk kiamat. Inoe sai na tanoh bina jalan tambak, aju gleng lé treupai-treupai, peudap aju ngon tinda. Gantung keurumpok meudua boh, mita kupi-kupi, cawoe hana ureuëng bloe jieb lé keudroe. Nyang keu nyang buet waroe teuk. Adak peugöt rumoh bina jalan teutap dua boh kama, saboh kama untuk éh, saboh kama untuk meukat. Alian cok lé péng lam beb, meubloe lé boh manok lam keudè droe, cok péng tiek lam suet. Alian habéh bloe lé eungkot masen, alian cok lé péng lam suet beulanja lé peuduek lam keudè, bloe keudroe, uek keudroe. Nyang keu mia waroe teuk. Tanda donya keuneuk kiamat ka ramé ureuëng meukat. Tapi bék niat tham ureuëng meukat, bék. Nyoe bék tham ka meukat lé teuk kiamat, bék. Memang ka ituntut lé donya, ka ilakée. Lagée contoh meunoe, tanda tuboh keuneuk maté ka ituntut. Teuh tun tuboh ka ituntut keuneuk maté, ôk ka putéh. Igoe ka patah. Mata ka rabon. Punyueng ka kleueng. Tuôt ka leumoh. Teuda peugah haba ka meulolo. Lidah hana göt teurasa lé. Nyan tuboh ka ituntut keuneuk meuninggai. Bak neungieng-ngieng ka trok beugohlom. Nyang pasti na peugah, bék piye-piye teungku. Kon piye, memang teukalon hi wajah teumalam nyoe, wajah teumencurigakan teumandum. Nyoe rata-rata lôn kalon umu cit ateueh 50 mandum. Hana lé. Ukoran ata batuk glah, ata rudah glok. Bék lé neumayum-mayum. Maksudnya bék lé tapeugah-peugah keu gob. Inoe maséng-maséng peusiapkan droe untuk jak woe bak Allah. Watée neujak meunoe tamong lam masjid, na neupaleng rot uneuen meunoe kan? Ramé ka geuéh nang kan? Ramé. Na geuwoe lom? Hana lé. Tapi ureuëng di dalam nyan lakée woe. Jak woe lôn, jak woe lôn, jak beuet lom, jak seumayang, jak puasa, jak seudeukah, jak woe lôn, jak woe lôn. Keu malaikat hana woe lé. Watée mèk-mèk keu donya meusapeue dan kabubuet. Inoe lakée woe lom, hana lé. Göt pih hana puwoe. Makna göt peue? Meunyoe teumpat geupuwoe lom, hana jeuet beuet. Ban taék beuet ka teuduek bak sagoe meugaphan, gapeuh lé idong. Nyang tanyong lom peubuet keunoe geubi woe lom. Nyang payah tapeugah khusus balé arwah. Makanya geubi woe lé. Nyoe sigohlom neutamong dalam nyan. Pikir-pikir ju beusé, bah pih droen, bah pih lôn. Bék singoh watée ka u dalam ka lakée woe. Ah, watée inoe hana pikir, pikir lé beusé man. Al-fikru sirajul qalbi. Pikir itu pelita hati. Nya mana? Fikir keu akhirat seusaat lagée taibadat 70 tahun. Brat pahala nyang pikir. Maksud pikir kan gak duek bak sagoe rumoh akhirat. Oh, keu meunan. Geupikir lé, suboh na tinggai, luhô na tinggai, asa na tinggai, meugreb na tinggai, peugah keu gob na jakin, aurat na teuhah, nyan pikir. Kon geujak duek bak sagoe rumoh, peuduek jaroe tulée keu lakoe pun nyan, pikir akhirat. Pikir akhirat, seumayang boh. Tanda kiamat, ka le ureuëng meukat. Nyang keulhée, tanda kiamat ka ramé ureuëng pajoh riba, ka ramé ureuëng pajoh hareuem. Keujak abang-abang nyang na meu'en-meu'en chip neukeubah keudeh. Pingat barangkasoe jeuet pingat leubeh ingat ningat keudroe. Adak neutulak chip nyan cit hana meunang jih. Meurangkaban jih neutulak, adak-adak ngon aki neutulak hana meunang. Sabab chip nyan na po. Makna na po, carông gob, carông. Meudeh ureueng Aceh bèk keuneuk peungon bak gob, kok weueh teuh. Kok sayang teuh ureueng ka meunoe-meunoe teuh duek weueh teuh. Weueh. Meunan cit adék-adék nyang inong-inong nyang gadih-gadih adoe meutuwah. Pergunakan aplikasi HP bèk untuk main-main taboh-boh keuhormatan. Sabab nyang paleng le rhot lam nuraka ureueng inong, bukai Nabi. Paleng le rhot, ateueh tutoe siratal mustaqim, paleng le rhot ureueng inong. Pakri meunan ku kamoe ureueng inong neulakèe beujeuet keu agam kamoe. Maknanya kon gèt kamoe agam, maknanya nyang paleng le rhot ateueh tutoe siratal mustaqim ureueng inong. Tapi kon rhot-rhot sembarangan, punya sebab. Tapi meunyoe meukaleueng ngon seubab nyan neuwoe inoe neuubah keudeh. Meunyoe yo neurhot ateueh tutoe nyan, meunyoe ateueh tutoe nyan hana rhot lam tutoe Kuta Minjé, tutoe Bagok hana pernah rhot lam. Tutoe Arakundo gohlom pernah rhot. Tapi meunyoe rhot ateueh tutoe siratal mustaqim kon buya yub neuraka. Nyoe bèk lé tapeugah neuraka, meututoe meubuya mantong piôh teuh. Nyoe tutoe neuraka miyueb apui, apui neuraka teungku. Meunyoe mirah, mirah brat. Meunyoe putéh, putéh brat. Alia nyang keu lhèe itam. Brat apui. Geucok ubé aneuk kurma geupeuduek lam bumoe. Pat nyang geupeuduek lilèh bumoe hai theun. Sampai geuculop lam laôt 70 goe culop, geutarek balek, geupeuduek lam lilèh bumoe hai theun. Maka geucok geupeugisa lam neuraka lom. Tinggai teuk beukas neuraka, nyang tamagu-magu uroe nyoe beukas, meunyoe asli hai theun. Berarti dubnoe apui teuh neuteuk jumpung, ék neudang sampéng. Tapi ada theun. Cit kalon singoh. Alah hai teungku hai ka keuhom tapasrah aju keudeh singoh. Ilôn meunyoe nak pasrah singoh, neuwoe inoe, neubuka pintoe, neuculok jaroe, ilikot pintoe bupah tang ensel. Neuculok yue likot, neukheun bak lakoe, "Bang, aci neucitôp ku nak pasrah." Kuam itôp pintoe, malimong neuk rhot keudeh ateueh seumén. Nyang pasti meunan, pakon dek pasrah. Ikeu lakoe ci culok sigoe teuk culok droe teuma. Nyang keudua, meunyoe nak pasrah apui neuraka, nyoe ureueng inong nyang sering-sering geumusok. Bèk lé gusok-gusok bajèe, siaga peuduek bak mim. Ikeu lakoe peue nyan pasrah. Neukiban, deuh tuleueng Tuhan. Tapi tak seberapa tutong di donya, tak seberapa tutong akhirat hana pat peugah haba. Nyoe keuh, nyoe keuh nyang geuklik ureueng lam neuraka singoh geuhôi, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, neutulông kamoe, neutulông kamoe!" Klik lam neuraka. Geubeudôh malaikat Jibril lagak jingok. Watèe deuh Jibril mubèe wangi lam syeuruga, lam neuraka. "Soe bak pintoe neuraka?" "Lôn Jibril." "Neupeusan, neupeutroh saleuem lôn keu Muhammad, neupeutroh saleuem lôn keu Rasulullah." Di lam neuraka baru kirém saleuem. Nyan inong meutingat tan seulaweuet keu Nabi. Keu hana teuingat manoe. Watèe na ureueng seulaweuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peue taseuôt? Malam nyoe. Bèk ilèe, na neuseuôt sabe-sabe mah. Na, alhamdulillah. "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureueng jahé, ureueng bakhé, hai deungoe nama Nabi, hai seubut balek. Nyan bakhé dan jahé lom. Malah uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Kok sedih teuh. Makanya asai na ureueng seubut Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Langsong jaweueb. Beucemburu bak jaweueb. Nyoe kan tegok meusaleuweuet. Tahu. Hana saleuem-saleuem. Padahai lam ayat meugandeng. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Berselawat. Bèk singoh hana geubantu lé Nabi. Malah ureueng nyang paleng le seulaweuet keu Nabi, ureueng nyan nyang meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Apalagi ureueng nyang meurumpok jak tanoh suci nyang jak saweue kubu Nabi. Kheun Nabi, "Soe nyang ziarah keu kubur lôn, Wajéb syafaat bagi bak lôn, kheun Nabi. Soe nyang ziarah kubur lôn, wajéb syafaat bak lôn, kheun Nabi. Keujeuet, meunyoe na mudah-mudah raseuki, beurangkat umrah. Nyak meurumpok ziarah kubu Nabi. Kheun Nabi, soe nyang ziarah kubu lôn, maka wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Meunan neupeugah lé Nabi. Ya, insya Allah inoe ramé ka beurangkat umrah, ha? Ramé, alhamdulillah. Ramé jak peusijuek gob mangku. Dak jeuet uroe nyoe tapeusijuek gob, singoh bri peusijuek tanyoe. Amin, ya Allah. Boh ka ilée mak, oh ka lôn peugah bunoe. Tanda ureuëng inong le rhot ateueh tutoe siratal mustaqim, na padum-padum boh seubab. Nyang peurtama, seubab hana jaga keuhormatan. Nyang seubab. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe bak aplikasi TikTok, ka keunong gadôh keuhormatan ureuëng inong. Pinah jilbab-jilbab, pinah bajée-bajée panyang, maén ngon bajée tank top. Goyang-goyang, hihi haha, hihi haha, bak di bak HP. Ikalon lé ureuëng banyak jutaan, ribuan, triliun manusia dikalon. Aurat terpampang dikeue HP. Kau hilangkan kehormatanmu, nanti hari kemudian bersiap-siap neraka jahanam di bawah titian siratal mustaqim. Padahai ureuëng inong ureuëng nyang sangat-sangat luar biasa, tapi keupeue neupeugadôh keuhormatan gara-gara na bak neupeudeuh-peudeuh droe bak HP. Nauzubillah. Mudah-mudahan adék-adék bék na lagée nyan. Nyang kana taubat. Nyang keudua, seubab ureuëng inong rhot ateueh tutoe siratal mustaqim. Nyang keudua, karena perhiasan. Bunoe karena keuhormatan. Keudua, perhiasan. Ta perhiasan teungku, bulée mata. Padahai ka lheueh geubi bulée mata lé Allah, boh laén. Boh laén. Krut bulée keuneng ka lheueh geubi lé Allah, krut, krut abéh gleh. Meukarat hai lakoe jak pesta, hana meuho lé cilak, spidol meurumpok. Spidol lakoe ada tuléh-tuléh bang-bang padé. Cok spidol dong bak ceureumen, pleue spidol, nyak hi bulée keuneng. Ék siat, ék sijeuem, insya Allah mata itam. Trok bak khauri, uroe seuuem, bureudoh seuuem, reuôh hana payah tanyong. Watée ka teubiet reuôh, cok tisu, pleue. Hana teuingat lé keu spidol. Soe nyang meurumpok ngon mandum ipiké, khém. Peue peue takhém teuh lhôh muka ka lagée arang. Dub nan ka geubi lé Allah bulée keuneng lagak-lagak krut, nyang keu nyan keuh nyoe lakée meu'ah. Ureuëng inong nyang pungui-pungui gob meunyoe neukrut-krut bulée keuneng gob, péng droen hana beureukat. Pakon ureuëng pungui-pungui gob hana beureukat péng? Kareuna ka abéh geudompol muka gob, geukrut bulée keuneng gob, bulée mata gob ka abéh geukoh. Nyang keujeuet ureuëng pungui gob hana beureukat péng. Péng haleue beureukat hana. Na padum macam hana beureukat péng, antara laén ureuëng solek-solek. Nyang keudua péng ureuëng tarek RBT. Péng haleue beureukat hana, sabab watée geupeuék peunumpang meusak ukeue watée geurem. Nyoe lakée meu'ah RBT kawan. Watée peuék peunumpang hiek lé meusak lé ukeue. Ikheun lé peunumpang, "Kok le gonoreng bang, ipukoh miong." Pane miong peuet blaih boh bak jalan nyan. Makanya hana beureukat péng, péng haleue beureukat hana kana meusak-sak ukeue, keucuali becak. Nyoe becak beungkleh jih peunumpang ngon supir. Jeuet. Nyoe kon peugah hana haleue, haleue beureukat hana. Teuh lom nyang hana beureukat péng ureuëng koh ôk. Kana watée geukoh ôk geutot, maka hana beureukat péng. Jih ôk bék tot-tot ôk, cok ôk tanom. Leubeh-leubeh ureuëng inong, ureuëng inong cah hanjeuet mayang-mayang ngon ôk, cok ôk tanom. Tanom tok hana payah glöng bak lawah, hana payah samadiah. Teukaboh beutôi-beutôi lé na, yo gop-gop. Ureuëng inong peulom ôk-ôk nyang halangan, terkumpul bibée boh keuruma geubuliet-buliet kan, keubah tujoh uroe halangan tujoh neuk, Kubah aju watée jak manoe teuk rhah balek. Sunnah rhah, sunnah rhah. Meunyoe neutem rhah dapat pahala. Neutem rhah dapat pahala. Nyang watée neumanoe neuniet bak badan, sahaja lôn rafa hadah haid kareuna Allah, bak badan. Man ôk nyang lôn mé tujoh neuk, hana payah niet lé, rhah mantong. Hana payah peuduek ôk, sahaja lôn rhah ôk dua rakaat peureulée tulông kareuna Allah Taala. Hana payah lé. Tinggai cok ôk rhah mantong, aleuh rhah cungke tanoh tanom, selesai masalah. Perhiasan. Kaju rineng hati-hati perhiasan, bék boh nyoe boh jih, macam-macam tu. Man teungku pakai kawat labah. Nyang pakai kawat labah meunoe, meunyoe memang hana layak dilayakkan, mubah. Nauzubillah, kadang kan igoe tanyoe kincu. Watée tajak bak dokto, "Dok, gimana ini gigiku, Dok? Susah aku makan daging, Dok. Kalau ku makan daging masuk ke sini dia sakit banget, Dok." "Gini aja, Bu, kita pasang kawat aja, Bu. Nggak lama ya, 3 bulan kita cabut lagi nanti ya. Demi pengobatan ya." "Ya boleh. Berapa ini semua, Dok?" "1,5 juta." "Nggak apa-apa, kita pasang kawat aja." Pasang kawat lé dokto, 3 buleuen itarek u dalam. Boleh, karena dari hana layak dilayakkan, mubah, boleh. Nyoe memang cit goe tari rapi tari goe, jak pasang kawat hareuem. Pakon dosa? Karena mengolah-ngolah nyang ka lheueh geupeujeuet lé Allah. Tari. Cit na iboh, uroe Senin itam, uroe Lasa ijo, uroe Rabu pink, uroe Hameh mirah, kok jai kawat ilmu. Nyang bayak mi pajoh kaméng. Pemerintah ibloe kawat ikat pageue jih mantong. Putai ikat-ikat igoe, solok lah abah tanyoe. Ladôm meunoe pasang kawat nyan meuteuoh kalon artis bak TV. Ayu Ting Ting pakai kawat, Syahrini pakai kawat, awaknyan untuk publikasi mantong, awaknyan untuk promo. Iyue lé pengusaha pasang siat untuk yue meukat. Lé pasang wéh suok ju. Mubuet tanyoe iko lé pasang kawat makanan Black Forest. Strawberry, anggor itam. Itanyoe lé pasang kawat makanan boh sutui. Sigoe-goe boh keulayu. Dalam ruweueng krak pliek. Kawat ngon makanan lagée langét ngon bungong mon ju. Pakupue tapati-pati droe dilée, ya Allah. Peujeuet meunan akai tanyoe. Nyoe keuh nyoe kheun ureuëng jameun, jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku atak. Ron tuboh meuiman bukon lé? Tuboh meuiman, na cocok pakaian keutat bak droeneuh? Tidak. Pakon cit? Nyang keuh nyan hai teungku hai roh kubloe. Tabe roh kubloe. Meunyoe na niet lam até, padé tem top. Nyoe hana niet lam até, padé tiek lam leuhok. Nyoe memang na niet nak sôk bajée keutat, cara mita. Ijak i rumoh ngon ija krông tu keunan ka lheueh keutat. Tapi bék meunan, mudah-mudahan nyoe hana lé meunan akhlak. Bék pakai-pakai lé luweue-luweue keutat, bajée keutat. Alèh nyang pakai kawat. Man teungku teukeudi meuninggai na payah tasut kawat labah. Nyan kalon ilée, meunyoe payah peuet abah ka keubah tinggai keudéh aju. Kecuali mudah tacok, tatarék aju mudah, hana peue-peue ka keu tatarék. Nyan kheun lé ureuëng cicok peuet lé, payah peuet nyoe hana lé gam geumat. Bék lé sayang, karena tuboh ureuëng mukmin mulia. Kiban tapeugah teuma ka leupah boh jameun. Nyan teuk tanyong bak gurée-gurée teuntang bab janazah. Nyoe peureulée peugah teuntang perhiasan. Bék pakai nyang kon-kon. Na nyang cét ukée itam. Meunyoe peureulée keu itam hana payah cét. Culok likot pintoe, tôp, insya Allah itam mandum. Péng-péng hana habéh, kok trép puléh lom. Hai ka buku darah, hana puléh mandum. Peue jeuet meunan akhlak. Makanya bék lé lam perhiasan, takot rhot ateueh tutoe siratal mustaqim mantong. Man dara barô teungku? Dara barô ya boleh bersolek, tapi geuyue solek sama-sama inong. Nyoe lheueh sôk bajée keutat, ipeungui lé awak peungui, pasang taloe kieng, miyueb ateueh leukuk-leukuk nampak. Alèh nyang peulaminan peudong ikeue rumoh lom bina jamé ureueng agam jingeuk watèe cukéh lé ngon béreh. Man Mantap nah, göt that badan. Toh linto jih, oh po, takalon teunyonya sayang teuketuan. Takalon teutuan sayang teukeunyonya. Nyan ubena lekuk-lekuk tuboh ka neuseupet-seupet, desya peue han? Dak usah droeneuh, kana nyang kalon ureueng agam. Keucuali ureueng inong lé geumui lagak-lagak ôk geureubang, geupinah jilbab-jilbab, tamong lam kama, pakèk duf, rebana tanya, tik, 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 tik. Joget-joget keudroe ngon ureueng inong, sabe-sabe inong lam kama panganten. Boleh sabe-sabe inong bersenang-senang. Nyoe kon ureueng agam dong. Dong lé na ureueng agam. Trok lé ngon-ngon kadang peutoe sampéng. Ka culok jaroe tanyoe lé jaroe barô gob. Nyoe nyang cukup saboh teuk nyang han ék kée lom rokok. Hai kée rokok. Nikah lam masjid sunat. Leugot that nikah lam masjid. Tapi watèe tapeugöt masjid bèk lagèe tapeugöt peukan. Masa lam tamong lam masjid peunampéng dara barô, peunampéng linto. Tamong lam masjid meunan laju hana karu-karuan, bajèe keutat-keutat. Alèh nyan cok dong peuto-peuto lam masjid ngon-ngon soe kadang, ngon-ngon ureueng nyang sah nikah. Malaikat lam masjid, malaikat. Geukalon lé malaikat, "Ya Allah, pakon meunoe ka?" Geujeuet watèe tsunami, seulamat masjid. Watèe geumpa baroesa, runtuh masjid. Hana teupeue bak Allah, peue nyan bak Allah hana teupeue. Tapi dak jeuet watèe meunikah lam masjid, boleh nikah. Tapi jaga norma-norma tamong u dalam. Pakon meunan akhlak tamong dalam masjid, di dara barô bajèe ka keutat-keutat, di bajèe nyan pih di likot kamoe hu lagèe keuleumbu udeueng. Bah panyang bajèe pih keu bajèe seuloyor ikheun. Muphom ka teungku, kuah phai ka muphom. Bajèe panyang nyan duek lam masjid nyoe leukuk-leukuk nampak mandum. Ya salam. Bèk meunan akhlak. Beutaturi nyan masjid, teumpat ibadah, di dalam masjid malaikat. Pakon meunan pakaian? Mohonlah keupada pada nyang peunampéng dara barô, peunampéng linto, teutamong dalam masjid, ubah pakaian bacut. Minimal meunyoe nak peungon dara barô, cit sôk seuleukoe mandum. Geutanyoe lé KUA, nyoe peue seumayang jeumaah? Nyoe kon. Nyan bèk ilèe tapeugah bak kantô KUA nyan jibrat lom. Uroe barô bajèe keutat-keutat, uroe nikah, teuduek ikeue KUA. Nyoe cah hana payah takalon. Nyang undang teungku-teungku lom jak baca doa, na cit undang sigoe-goe. Geutanyoe doa keu lé tafai dayah 15 krek tu, keunan lhèe krek teuk tinggai. Han ta-eu ka ikeue. Oh ta-eu tuwoe teudoa. Kiban beugok ma, ka geuta-eu su. Bèk meunan. Nyang keu nyan. Boh ka ilèe mak, sebab-sebab ureueng inong rhot ateueh tutoe siratal mustaqim, pertama karena, apa kau na? Kehormatan, kedua perhiasan, yang ketiga pakaian. Nyan sebab-sebab rhot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim, pakaian. Pakaian kasiah ariah, berpakaian telanjang. Sineuk kalon uroe pesta ureueng inong, teugeujak bak khauri gob. Peue, ya Allah. Beureuti-beureuti keutat. Nyan watèe that dara barô jak ikeue ureueng agam lom kling, kling, kling keu ureueng agam. Ureueng agam likot. Nyan na seungab ureueng agam cukéh lé ngon beureh, jeuet teukeureuja. Jeuet teukeureuja lé wah. Peue-peue teukeureuja peurumoh gob. Ilôn nyang hai lôn pike ureueng inong peujeuet nyaman keu ureueng agam likot. Nyang maken na soe 14 macam cara jak. Dosa neuhai mak meutuwah, mak nyang mubahgia. Asoe syeuruga, beumalem beukaya. Sithon aneuk lhèe meulintèe dua. Neubah keudeh bak pesta. Nyang keupeuet sebab-sebab ureueng inong rhot ateueh tutoe siratal mustaqim karena durhaka suami. Nyan sebab. Na lakoe kan? Ha, nyang na durhaka lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah sithon sigoe. Ha uroe raya. Nyan pih ka lakèe model jok lam kawan nyang mè. Cok yu. Anu cok, cok, cok tan nyoe. Peue jeuet meunan ka neukheun beugöt. Bang, Meu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat. Beuh, kadang lôn na teupéh até ngon droen, kadang teuneuk hana lôn jak, hana lôn peureumeun, meu'ah keusalahan lôn bang beuh. Göt, keu lakoe peue keuneuk meuninggai kah lé peue nyoe? Keu meuninggai bang, neupeumeu'ah Tuhan, ka hai. Nyan meunyoe ka kheun ka aman. Itanyoe lakoe pih lakée meu'ah cit, bék tapiké peurumoh mantong desya ngon tanyoe, tanyoe pih dum. Pat desya kamoe agam Teungku? Aneuk tanyoe dikandong lé peurumoh padum boh ka? Na nyang peuet, na nyang nam, na nyang tujoh, na nyang 12. Nyan ék tabalah jasa peurumoh kandong aneuk tanyoe, dipeususu lom. Padahai tugaih peususu aneuk hana trok 2 thon, padum uroe keu tugaih peurumoh, nyan jok bak lakoe. Tapi kiban göt aka ureueng inong, watée lahé aneuk tanyoe geupeususu trok 2 thon geusu. Nyang inong-inong trok 2 thon geulah aju, mato geulah geuboh ju balsem hai mom lé. Na cara keudroe ureueng inong, nyang inong-inong 2 thon geulah aju. Nyoe nyang agam-agam sampai tuha na lala. Glah teuh. Peue lé? Oh, meunoe nyang peureulée peugah gaséh sayang keu ureueng inong. Jasa kandong. Nyang gohlom koh keupuwoe biléh poh 7 seupôt. Biléh teuh murah-murah biléh. Mong kilo bloe biléh. Puwoe rumoh seupôt sigoe ngon mugreb. Peurumoh luwah biléh, jamok luwah peurumoh. Sayang bacut tan. Peugah teuk peurumoh ngambek, ngambek, wah ngambek. 14 thon ka geumeukawen sampai nuha mantong karét ka saka wayah droe. Ka tabloe muh-muh mita sie mbiuk dalat. Nyoe cit mantong taroh lam keurupuk cinta. Weueh lé peurumoh. Makanya sama-sama lakée meu'ah boleh peugah. Droeneuh mak pih lakée meu'ah ngon suami. Ngon suami banyak durhaka. Murka suami, murka Allah. Ridha suami, ridha Allah. Ma meunyoe neumita-mita murka lakoe, ka keu syeuruga meurumpok tamong. Hai lôn taat Teungku, adak peutaat pih han tamong, meukaleueng. Nyang ladôm peurumoh kadang ustazah lah. Nyang seumeubeuet rata gampông, tah jaroe kitab di dalam, rata gampông ustazah. Icôm jaroe lé murit beulak-beulek. Lakoe beudoh, boh trueng dan lagée sot duduk di meja. Lakoe bai beudoh, ka gadôh ustazah lôn. Bu tan soe tagun, ié tan soe peuduek ustazah. Ijin nyang seumeubeuet neupeubéreh rumoh ilée. Lheueh neupeuduek bu, neupeuduek ié mandum neupeugah, "Bang, lôn jak seumeubeuet beuh, gét." Nyoe kon. Beudôh éh beurangkat aju. Beudôh lakoe ka tan sapeue, ka gadôh ustazah. Padahai ridha lakoe ridha Allah. Murka lakoe, murka Allah. Oh, lakoe lôn kok brok akai ni kira aju. Hana payah kira bak Teungku. Iji meunoe, brok akai lakoe untuk keuneuk tamah pahala tanyoe peurumoh. Brok akai peurumoh keuneuk tamah pahala tanyoe lakoe. Iji teutap na teupéh lam rumoh teutap, aweuek ngon beulangong teutap na teupéh, keucuali aweuek bak ruang tamu, beulangong bak dapur na teupéh-teupéh. Ijim nyoe ka tameunikah, na saja nyang hana paih. Aci meunyoe gohlom nikah, aci jak pajoh bakso. Na nyang hana paih, ci duek. Taduek tapajoh bakso, masa gohlom nikah. Nyan dumpeue pujoe. Bang, bék ngon lôn keudeh neumeunikah, neumita laén, neueu idong lôn pesek. Pane pesek, bak lôn mancong dah. Kon bék hai bang, neumita laén, neueu sapai lôn kok brat ubit. Kadang-kadang enteuk peue lé bak kucurong ié ka patah sapai lôn. Hana, ilôn si galak ku nyang pijuek-pijuek ilôn galak ku. Dumpeue paih. Kon neueu ilôn gaki pih kubeut lagée puréh gaki ilôn neueu. Hana, ilôn para, ilôn cit lagée nyoe nyang ideal lôn. Kon laén kon putéh-putéh neueu lagée ilôn neueu kiban badan kon hana meuoh itam. Hana, ilôn galak wéh itam. Dumpeue paih, sabab gohlom ni aci jak bak KUA. Jak bak KUA uroe Jumat duek saksi wali mat jaroe. Lôn peunikah aneuk lôn keu gata Fulan bin Pi Fulen deungon jeulamé 15 manyameuh tunai. Lôn teurimong nikah aneuk ayah Fulan binti Fulen keu ulôn deungon jeulamé 15 manyameuh tunai. Yok-yok sigoe ka sah, ka geuseuôt saksi. Lheueh tarék jaroe ka jibée su. Sang pesek idong sang. Baroesa sang mancong goe idong, nyang pijak api nyang dalam nyan. Aneuk bang ka sah, cit ka deuh yoh napah. Nyang keujeuet hana peue nak peupah nyan, cit hana paih lé sabab ka sah. Tapi meunoe nyang hana paih nyan kheueh nyang tapeupah. Nyan meunan, keujeuet bék bah binan keudeh cit na teupeh. Teuma tapeumeu'ah-meu'ah yue kiban tapeugöt teuma ka lagée nyang udeb. Nyan meunan, maka jih ureueng inong na udeb bék neubandeng-bandeng habéh karu. Biasa na udeb bandeng-bandeng duek seupôt dikeue rumoh, kalon gob bak jalan. Cukéh di lakoe, neueu gob, neueu gob. Neueu gob bak jalan, 'oh seupôt nyang maén keudroe ngon lakoe, iwék keunoe, iwék keudeh, pajoh bakso, pajoh mi. Tatu'oh tandon duek inoe rumoh peue lakoe lagée nyoe. Kheun keu lakoe. Di nyang bak jalan bunoe jih, 'oh watée bak sungue cukéh cit peurumoh, na ka eu gob. Iduek keudroe rumoh ngon lakoe. Ka lagée kah, tiep seupôt ka lakée wék keunoe, wék keudeh, ka gasien pungo lam jalan kah sidroe. Nyang bak jalan peugah göt nyang i rumoh, nyang i rumoh peugah göt bak jalan. Nyang beutôi soe nyan? Karena udeb bandeng-bandeng. Aci meunyoe udeb hidup apa adanya. Alhamdulillah, ya Allah, lôn ka na lakoe aman, lôn duek keudroe lôn i rumoh. Di bak jalan, alhamdulillah, ya Allah, ka na lakoe na soe ba. Nyang barokon sabe-sabe bak igoe. Nyoe ka na soe ba lôn, ya Allah, alhamdulillah. Nyoe kon tajak moh gob u gorden-gorden makmat. Nyang tanyong lom, padum simeter? Nyang woe rumoh ka peubrat lakoe. Dan kadang-kadang lakoe peubuet. Lakoe buet ék u ék tabloe gorden nyan. Simeter mantong padum simeter, 120. Rumoh ubé raya. Na nyang habéh gorden ladôm trok 17 juta habéh gorden. Keureubeuen ék bloe, gorden ék. Geujeuet la fi'la talabu fi'lin, khudz falakin wa dha' fil butun. Kon hadih nyan. Iron nataka butun-butun ka nyan. La fi'la talabu fi'lin, khudz falakin, hai pelakin mana di. La fi'la talabu fi'lin, khudz falakin wa dha' fil butun. Khudz menyegah, muni. Hana buet mita buet, cok pelakin, cilé bak pruet, cok menyegah uet. Bukai lé mak. Nyang peureulée lôn keumoe peugah, nyang na na lakoe, yak lakée meu'ah. Lakée meu'ah, bék durhaka suami. Padum ka na? Empat, lima. Sebab-sebab ureueng inong rhot ateueh tutoe siratal mustaqim, karena hana jaga lisan. Nyan sebab. Lakée meu'ah ureueng si inong, droeneuh dua kuat. Kuat nafsu, kuat mulut. Geujeuet meunyoe ureueng agam adu mulut ngon ureueng inong, beurangkat, hana peue. Haleuen, bu, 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 pat tajam. Dumpu-dumpu sidroe teuh, teumeurah sidroe teuh, jaga aneuk sidroe teuh. Tapi ié sidroe teuh, teugeumeutok sidroe teuh. Mangat-mangat droe, leumo aneuk jak keunoe jak keudeh sidroe teuh. Tanyoe hék keunoe rumoh, pép-pép. Nyan kon pép-pép beungéh, pép-pép hék. Droeneuh nyoe kan pép-pép, cok honda, teubiet ju bék peudeb. Cok tulak aju. Meunyoe peudeb, karu lom, tadong ngon su honda teuh. Cok tulak aju luwa keudeh. Watée ka leupah luwa pageue barô peudeb. Nyan jingeuk rab tok nyila, teudam pép-pép, leweng. Bék neuseuôt neubeurangkat ju keudeh. Bah binan keudeh sidroe. Maka gadoh tanyoe ngon thok neupép-pép ngon tembok. Mantong leudoh hana puho bangok, mahok gata dah aneuk keunong dot. Ikah pih ka duek inoe lom, ha, hana meuho lé ulôn. Imanoe ka bunoe, imanoe kawék keunoe, kawék keunoe, teupuk kah saboh teuk inoe. Tamat that ngon yah teuh. Lah na seuôt lah aneuk, lôn inong yah agam. Bék neumita-mita paké.